Čak da Breno boli ploj. A ti delaš šer posnetek ali sliko? Ja, jaz budala, ja. Raj, vedno dajmo Martinico. Da si ga ja malo natočil. Ej, daj mi one bombone stripsi. Profesorica Kavšk je rekla. Kavšk je rekla. Dajmo ursa. Kaj da? Da boš da nikjer ne objaviš tega. A ja, ma ni. Kaj ne moreš? Na YouTube itak noben ne gleda. Mateja! Evo, naš naslednji nedeljski konj. Santa domač! Ukaj san! Prijatno. Res, kako še mene voda, pa lahko. Adi! Kje ste jaz Adi? Gledaj gore se ven, moj prijatelj bil v telu v Izoli. Šel 30 metrov stran od obale. Še spil? Ja, jaz sem sam malo posnel. Brez gleda, prosim. Kaj se klepi je? Vodka z vodko. Lahko mi daš malo vodka, ne? On to snema, ti veš, da spikaš. Na YouTube samo pišite Sašo Ivić, pikak. Da ne! To sem napis Sašo Ivić, skupi. Ja. To boš videla vse naše posnetke. Da ne ve. Kaj? Resno. Resno? Kam na YouTube, kaj? Da res YouTube lahko. Na rep YouTube, mislim, Dej, a gremo sam čez. Ej, zabava se je šele začela, ne? To je Z od začetka, ne? No. Kavšk je povedala. Tukaj si se pa zdaj na mene. Se bomo tam. Ti raj špino. Pozdrav Adisu, pa pozdrav Adiju, Suzanga, pa ne? Aleksandru, pa celi ekipi, ki pije z nami. Druge pa ne šljivimo pod posto. Vse to, kar spijete, moramo imamo še enega uzeta, ne treba rešiti. To ni dovolj, dajmo z vodke. Gremo, no? Kaj ti povedala? A jaz... Kašnih? Ale kadol. Ne snema, stari, to je Ti si tok bolj v prednosti, ti ruknaš dve, pa si že pred nami. Zdaj bomo vsi kadole. No pictures, please, no pictures. Povej, kaj še rekla. Kaj še rekla? No pictures, please. Ne bo, kaj? Skoda bi ledeni čaj pila. Kaj je ta, kaj ti rekla? Nič. Ne, maha, kaj povej. Kako je ime? Čaki. Veš, koliko sem dala Saki. vodke? Kaj, dej, eno skupno. Eno skupno. Ej, tu dolno. Dej, kar spet polila. Povej. Milena vas ima zelo rada. To, vidiš, izvirnost. Kaj pa ti? Nijem kaj zapovedati. Gdje se zavi? Zavi se. Evo, dame in gospodje. To ti je k kinder jajček, ko odviješ pol šele vidiš, kaj je. Prijatelj, kaj ti? Blažen med ženami, povej kaj. Trenutno res, ja. Svaka čast. Absolvent se še zmer nadaljuje. Ja, pijete uzeta, mi imamo še enega uzeta.